Тӳпене ҫӗкленсе пысӑк самолетсем евӗр темӗн те тума пултараҫҫӗ вӗсем. Авиамодель спортне кӑмӑллакансем кашни ҫулах Ҫӗрпӳ районӗнче пуҫтарӑнаҫҫӗ. Чуматарӑм фестиваль кӑҫалхипе тӑваттӑмӗш хут иртрӗ. Приборсемпе двигатель юсавлӑхне тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн топливо ямалла, кайран вара кӗске инструктаж. Ҫавӑн хыҫҫӑн тин моделе вӗҫсе хӑпарма ирӗк параҫҫӗ. Управлени пультне малтанах Профессионалсемпе чемпионсем мала илеҫҫӗ. Темиҫе ҫеккунтран самолет ҫӗртен уйрӑлса тӳпенелле вирхӗнет. Авиамодельсем ҫӑмӑллӑнах темӗн тӗрлӗ вираж тӑваҫҫӗ. Францире Лебуржере вӗҫекенсенчен пӗрре те кая мар. Фестивале хутшӑнакан хӑш-пӗр модельсене алра тытса та тӑма ҫук. Вӑл мӗн пысӑкӑш пулни кунта та пӗлтерӗшлӗ. Йывӑҫ каркас ӑшӗнче электроника, мотор тата бензобак. Самолет мӗн чуль пысӑкрах, ҫавӑн чуль ӑна антарса лартма кӑткӑсрах. Вӗҫевре модельсем чӑл-пар салма та пултараҫҫӗ. Опытлӑ пилотсем ун пеккине те юсама вӗренсе ҫитнӗ. Ал айӗнче ҫилӗм пулсан та тепӗр ӗҫне ҫитет. Ҫынсене хаклар та хамӑра кӑтартар теҫҫӗ кунта. Хӑшӗ-пӗрисем фестивале чӑн-чӑн самолет копийӗсене илсе килнӗ. Паллах, чӑн-чӑннисенчен вӗсем 100 хут та пӗчӗкрех. Чемпионсемпе профессионалсем хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартнӑ хыҫҫӑн тӗрӗс анса ларас тата хӑвӑртлӑх енӗпе ӑмӑртусем пуҫланчӗҫ. Стартра пысӑк хӑвӑртлӑхпа вӗҫекен модельсем. Фестиваль ячӗ «Чуматары» хӑйӗн пирвайхи пӗлтерӗшне ҫухатса пырать темелле-тӗр. Малтанах ҫак ӑмӑртусене чӑвашсемпе марисем тата тутарсем хутшӑннӑ та ячӗ те унӑн халӑх ячӗсен пирвайхи саспаллийӗсенчен йӗркеленнӗ. Паян географи сарӑлнӑ. Кӑҫал авӑ Мускавсем те килнӗ. Ҫакӑнтан кӑна самолетсем вӗҫекен ҫӳллӗшӗнчен ҫеҫ фестиваль хӑватне туйса илме пулать. Елабугасен авиамоделӗсемпе ав йӗрке хуралӗнче тӑракансем те интересленеҫҫӗ. Фюзеляж ҫине вырнаҫтарнӑ камерӑсем пулӑшнипе нумаях пулмасть вӑрманти пушара асӑрханӑ. Авиамодель спорчӗ ҫулсерен вӑй илсе пыни куҫ кӗрет. Ҫитес ҫул та Ҫӗрпӳ ҫывӑхӗнчи кивӗ аэродром самолет шавӗпе тулӗ. Кунта килес текенсен йышӗ те ӳссех пырать. Игорь Поручиков, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов, Республика.